Ia chinga visit ka·enga da·o. Biaprang mairokom ong·gen. Aro ia Rong·al dolong sepang. NH 44 road-ni near. Bilongen sepang. Basako ong·gen iakode agana man·kuja. Ba da·osa plan ka·enga. Ia chirikam, chinaba pri ong·a. Ia Rong·al chi a·dokba Rong·al a·dok. Iako JCB-chi plan ka·aha. Iano gital resort-ko kulina program ka·enga. Iako chinga visit ka·na re·baa. Iano ia gimikon JCB-chi plan ka·manjok. Da·o resort gital kulina inenba. A·arangkode JCB-chi clean ka·e donmanaha. Ramarang rongtalkuja. Da·osa tariengani gimin. Nokba ia ge·sa tariman·aha. Aro andake iano ge·gni donga. Ia ge·sa, ua ge·sa. Aro andakeming aichibak nikatenga, ua kae boke. Ia ge·sa nok ge·brimang gita ong·aha. Ba, da·o ruru ka·na man·kujakon on·tisa rut kugen gita nikenga. Bang·en program-rang ka·na nangkuenga.